Ацы аз нӕ республикӕ фыццаг хатт Стыр Уӕлахиз банысан кодта ӕнӕуӕлахизхӕсджытӕй. Сӕ удгасӕй ма цы чысыл нымӕц ветерантӕн кад ӕмӕ цыт кодтам, уыдон дӕр ныр не хсӕн нал сты. Ӕнусон арт судзы сӕ номӕн. Ӕрвылаз дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцӕуы ацы территорийыл. Президенты парламенты хицауады номӕй, куыстуӕттӕ ӕмӕ ведомствоты коллективты номӕй, хуымӕтӕг адӕмы номӕй. Уымӕн ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст ӕвыдӕй никӕцы бинонты ныууагъта. Ирон адӕм фӕивылдысты хӕстмӕ лӕджы взӕрстӕй ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты иугӕйттӕй, цӕнкуылтӕ ӕмӕ сахъаттӕй. Бирӕ бинонтӕ дзы ӕнӕдарӕг, ӕнӕбындар баззадысты. Уӕлахизы бонӕн снысангонд мадзӕлттӕ цыдысты горӕты ӕмӕ районты куыстуӕттӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕн уагдӕтты. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ традицион химӕрайст уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады дӕр. Хуынд ӕм ӕрцыдысты нӕ республикӕйы разамынад, парламент ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ, Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ Хуссар Ирыстоны. Уыдон уыдысты хсарджын фӕлтӕр, банысан кодтой дипломатон ведомствойы раныхасуӕвджытӕ. Ӕнусты сӕрты хӕсджын стӕм ӕмӕ сын хӕссӕм сӕ ном, сӕ кад, сӕ намыс. Науӕд нын нӕ уыдзӕн фидӕн, зӕгъгӕ. Сӕйраг мадзал цытджын ӕфсӕддон парад театралон фӕзуаты. Паддзахад ӕмӕ Уӕлахизы нысаны тырысайы рахастӕй райдыдта парад. Стӕс тыхон къорд раст рӕнхъон ралӕудӕй рацыдысты трибунӕйы рӕзты. Уыцы нымӕцы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон къордтӕ, уӕлвӕткон уавӕрты министрады дӕлхӕйттӕ, уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы дӕлхӕйттӕ, кадетон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ, уӕлвӕткон уавӕрты сылгоймӕгты къорд ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕфсӕддон парады дыккаг хай ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыд. 9000 портреты рахастӕуыд театралон фӕзуаты. Хуссар Ирыстон тохы быдырмӕ цы дыууӕ 3 мин адӕймаджы арвыста, уыдонӕй 11 минӕй фылдӕр фӕмард, авд минӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты. Уыдон стыр цифрӕтӕ сты махуызӕн чысыл нацийы адӕмӕн. Хъайтарты ном лӕвӕрд ӕрцыд 36 иронӕн. Уый дӕр стыр цифрӕ у иннӕ нацитӕм абаргӕйӕ, ӕхсардзинад ӕмӕ хъайтардзинадӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст адӕймагады иууыл карздӕр ӕгъатырдӕр хӕст. Уый йӕхимӕ сидт ӕмӕ мӕлӕты хъӕлӕсмӕ калдта милуангай ӕрыгон адӕймӕгты. Цы нацийӕ у, цы диныл хӕст у, уыдӕттӕм нӕ кӕсгӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ полчъы ӕхсӕн уыдысты Гуырдзыстон агрессийы рӕстӕджы Ирыстон цы хъӕбултӕ фесӕфта, афтӕ ма Украинӕйы хӕстон операцийы чи фӕмард, уыцы хъайтарты портреттӕ дӕр. Уӕдӕ зӕгъын хъӕуы, ничи ферох, ницы ферох. Ӕнустӕм сӕ рухс домуат фидӕны фӕлтӕрты зӕрдӕты ӕмӕ дунескӕнӕг та раст хъуыдыгӕнӕг адӕмӕн уӕд ӕвварсхӕцӕг кӕддӕриддӕр. Что помнили об этом Стыр Уӕлахизы боны цытӕн Санкт-Петербурджы регионалон спортивон ӕхсӕнадон организаци «Практическая стрельба» ауагъта ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ. Уыдон уагъд цыдысты хӕцӕнгарзы ӕхсӕн клуб «Невскийы» территорийыл. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ацы ерысты хайад райсынмӕ хуынд кӕй ӕрцыд парламенты депутат Мулдарты Гарри. Ӕртыккӕгӕм майӕ стӕм моймӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты хайадисджытӕ ӕххӕст кодтой 12 хуызы хӕслӕвӕрды. Уыдоны хсӕн мишентыл ӕмбӕлы 500 метрӕй 600 метры дистанцийӕ. Ерысты кӕрон фӕбӕрӕг сты хӕцӕнгарзӕй хуыздӕр ӕхсджытӕ. Хорзӕхтӕ лӕвӕрд цыдысты къластӕм гӕсгӕ. Парламенты депутат Мулдарты Гарийӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕртыккаг призон бынат карабинӕй ӕхсын ӕмӕ къухӕй йӕ ифтындзыны хуызы. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Мулдарты Гаримӕ ерысты хайад кӕй иста не мбӕстаг Кокойты Ацӕмӕз, уый та бацахста дыккаг призон бынат. Фӕстагмӕ ма хуыздӕр ӕхсыты хсӕн цы дуэлтӕ уагъд цыд, уым. Массон информацион фӕрӕзты архайды нормативон барадон базӕ куыд ӕнгӕс у информацион фӕрӕзты фӕдыл закъонмӕ, ууыл дзырд цыд ацы къуыри национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ массон информацион фӕрӕзты фӕдыл комитеты. Уынаффӕ рӕстӕджы куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бирӕ фарстытӕ сты барадон ӕгъдауӕй ӕрбиноныг кӕнинаг. Комитеты куыстмӕ хуынд ӕрцыдысты паддзахадон информацион фӕрӕзты къухдариуӕггӕнджытӕ. Дзырд сӕ раджы дӕр цыд мыхуыр ӕмӕ информацийы фӕдыл комитеты статусыл. 2013 азы комитетӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон статус, 2002 азы уый ивд ӕрцыд. 11 апреля 2013 года указом президента Республики Южная Осетия было утверждено положение о Государственном комитете печати, информации и печати Республики Южная Осетия. Тогда еще был Государственный комитет информации и печати Республики Южная Осетия. Это в 2015 году. Уже в 2020 году, 25 августа 2020 года, правительством Республики Южная Осетия было утверждено положение о Комитете информации и печати Республики Южная Осетия. Уже не Государственный комитет информации, а Комитет информации и печати Республики Южная Осетия. То есть Комитет информации и печати был понижен в статусе. Я не знаю, чем это было вызвано. И в пункте втором указанного постановления правительства значится просить президента Республики Южная Осетия признать утратившим силу указ президента Республики Южная Осетия от 11 апреля 2013 года номер 72 об утверждении положения структуры и предельной штатной численности Государственного комитета информации и печати Республики Южная Осетия. По настоящее время данное положение оно осталось неисполненным. Оно осталось неисполненным, и указа президента об утрате силы указа президента от 11 апреля 2013 года оно не последовало. То есть в настоящее время комитет информации, он у нас нормативно-правовая база, на основании которой действует комитет информации и печати, оно у нас подвисло в воздухе. Мы хотели бы сегодня обсудить вот эту ситуацию. Как я уже сказал, мы начнем с главного. Главный вопрос, вот этот вопрос, о котором я сейчас говорю, и хотелось бы разъяснить более так, разъяснить ситуацию, что у нас на сегодняшний день происходит и почему у нас такое положение дел сформировалось. Почему не последовал указ президента о признании утратившим силу указа президента от 11 апреля 2015 года. Профилон комитеты юрист-консультант Цхуырбаты Инга ацы фарстыл кусгӕ фӕнысан кодта, комитетӕн кӕй ис бӕлвырд барадон статус. Уымӕн ӕмӕ архивон документты мыхуыр ӕмӕ информацийы комитет у паддзахадон информацион фӕрӕзты аразӕг. Вот эта проблема, с которой мы столкнулись, самая серьезная, о том, что не определен статус правовой самого комитета. Кто же они, комитет или государственный комитет? При этом мы нашли все архивные справки, подтверждающие, что Государственный комитет выступает учредителем государственных средств массовой информации. Имеется в виду именно редакции, не газет, потому что у газет два совместных органа, это парламент и правительство. Естественно, тоже появилась такая срочная надобность привести в соответствие все их уставные документы учредительные. То есть они устарели, они просто уже устарели очень сильно, очень давно были приняты. Естественно, многие положения, которые требуют современное законодательство, там не были отражены. Но уставы мы отработали более-менее, просто их необходимо рассмотреть на собрании журналистского коллектива, разобраться. Может быть, внести какие-то корректировки, может быть, наоборот исключить. То есть эти уже органы давно работают, у них давно наработано, поэтому это все на их усмотрение. То есть в соответствии с законом, то, что требует устав, это мы сделаем. Ну, дальше там еще есть другие документы, такое как, например, как положение об оплате труда негосслужащих. Но тут опять возникла большая проблема. Большая проблема, потому что на межправкомиссии протоколом была утверждена система отраслевая заработных плат. Ну, туда были внесены здравоохранение, образование, сельское хозяйство, то есть работников, являющихся негосударственными служащими. Почему там органы печатные туда внесены не были. И поэтому им просто установили оклады, и постановлением правительства были установлены стимулирующие выплаты. Вот это тоже проблема, потому что это нужно как-то отработать, отредактировать. Просто голый оклад, стимулирующая надбавка. Мне неправильно кажется, потому что органы, работники органов печатных должны быть где-то отражены обязательно. И, скорее всего, в той же самой системе отраслевой, чтобы уже было готовое положение об их оплате как положено. Над этим еще нужно поработать, еще нужно подумать, может быть, что-то и можно будет придумать. А пока не знаю. А так, да, все документы устаревшие, потихонечку приводим в порядок. Трудовые договора они тоже заключат со своими работниками и между учредителями, и учредителем редакции. Редакции они тоже. Ну что, потихонечку продвигаемся, Миран Евгеньевич. Главное определиться с их статусом. Фӕстӕмӕ информацион комитетӕн раздӕхын хъӕуы йӕ паддзахадон статус ӕмӕ йӕ документаци ӕркӕнын закъонон бындурмӕ, уӕд информацион фӕрӕзты къухдариуӕггӕнджыты иумиаг фӕндон. Есть, на мой взгляд, ключевая разница такая. Если ранее по положению о Госкомитете Комитет информации и печати участвовал в формировании идеологической повестки по всей республике, информационной, то вновь принятое положение комитета, оно предполагает только техническую функцию комитета. То есть мы, получается, чисто технический орган, без участия в формировании некой важной информационной повестки. Поэтому это, я считаю, в корне меняет вообще нашу роль информационной политики и формирования идеологии Южной Осетии. Значит, насчет комитета информации и печати. Конечно, это была ошибка. Он должен быть госкомитет. Тем самым мы показываем статус журналистики во всей и значение СМИ в республике. Да. То есть госкомитет должен быть возвращен, такое название. Более того, на мой взгляд, в свое время, когда был Госкомитет информации и связи, это было правильнее. Потому что подведомственные организации, которые находятся в комитете связи и в комитете информации, они очень часто друг другу как бы, ну, мешают, скажем так. Грубо говоря, и и отвечай. То есть, когда, например, идет подписка, то подписывают, скажем, Союз Печать, а разносит почта. И там очень часто бывают нестыковки. Раньше этого не было, потому что это была одна организация, и она занималась подпиской. Это маленький такой пример. То есть, по возможности надо восстановить госкомитет, более того, соединить его со связью. На мой взгляд, это будет правильнее. Президент администрации къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Цоциты Анна информацийы бындурыл ацы фарстытӕ ныртӕккӕ сты бакусыны стадийы. Этот вопрос нами в ближайшее же время будет рассмотрен. И изначально тоже, почему статус комитета был изменен, видимо, именно из-за этого, что формирование информационной политики и идеологической повестки – это прерогатива администрации президента. Сейчас работа ведется в администрации президента, мы тоже изучаем документы, и через неделю-две, может быть, у нас уже будет свое мнение по этому поводу. И думаю, на следующем заседании комитета уже все будет озвучено. Парламенты профилон комитеты сӕрдар Диакъонты Амиран бахатыд хицауады минӕвар парламенты Кокойты Зурабмӕ, цӕмӕй уӕвӕг фарстытӕ фехъусын кӕной хицауадӕн дӕр. Комитеты куысты ма дзырд цыд телеуынынады лӕмӕгъ техникон ифтонгадыл, кӕцы сын ӕндавы сӕ куысты гъӕдыл. Рахастӕуыд фӕндон уӕлдӕр банысангонд фарстыты фӕдыл ауадзын радон рабадт 31 майы. Фиддонты фӕдыл кодексмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтыл дзырд цыд бюджетмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитеты. Комитетӕн сӕрдариуӕг кодта Джиоты Еленӕ. Дзырд цӕуы уӕлӕмхас аргъы фиддоныл, ома НДС-ыл. Бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ хауынц фиддонты ставкӕтӕм республикӕмӕ ӕрласгӕ товартӕ таможнӕйы территорийыл хизгӕйӕ. Касаются они изменения налоговых ставок в связи с перемещением товаров через территорию, в связи с ввозом товаров на таможенную территорию Республики Южная Осетия. Значит, 166 статья Налогового кодекса предусматривает взыскание налога на добавленную стоимость по товарам, ввозимым на территорию Республики Южная Осетия в размере по ставкам 1 и 3%. Соответственно, 1% по продовольственным товарам и 3% по непродовольственным товарам. Соответственно, потом при исчислении общей суммы налога, общей ставки в размере 10% налоги, уплоченные на таможне, 1 и, соответственно, 3% учитываются в общей сумме налогов. То есть они вычитаются из 10%. Разницу, которая образуется, они доплачивают при предоставлении налоговых органов налоговых деклараций. Но проблема в том, что некоторые недобросовестные налогоплательщики в дальнейшем при реализации этого товара уходят от данных платежей. Чтобы не быть голословным, я вам приведу примеры. Это, допустим, в текущем году есть некая фирма, которая занимается ввозом табачных изделий. Это в соответствии с таможенными данными, которые мы получили от таможенного органа, ввезли на территорию Республики Южная Осетия 50 товаров на сумму 51 миллионов 526 тысяч рублей. Таможенный НДС, который был уплатил на таможне, составил 1 миллион 717 тысяч. Это по ставке 3%. Все, данная фирма на этом отношения с бюджетом прекратила, потому что они не представили декларацию в налоговые органы и дальше не уплатили ни рубля в бюджет. Хотя должны были уплатить в соответствии с законодательством 4 миллиона 684 тысячи рублей. Нам теперь приходится эту фирму искать, каким-то образом его привлекать и, ну, в общем, создаются дополнительные проблемы. Мы предлагаем вот эти 4 миллиона 684 в соответствии с новым законом изыскивать право при ввозе товаров на таможенную территорию. Чтобы бюджет государства меньше терял. По нашим данным и по данным таможенного органа, общие потери бюджета оцениваются порядка 260-290 миллионов в год. Фактов у нас очень много, это только по одной фирме. Уӕдӕ ӕргом амалиуӕгадон куыст чи кӕны, уыдонӕн нӕ уыдзӕн проблемӕт, иннӕты бахъӕудзӕн закъоны домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Комитеты куысты хайадиста таможнӕйон комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат. Куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ, 15 мӕйӕ Абхазы территоримӕ Уӕрӕсейӕ цы автотранспортон фӕрӕзтӕ хизой, уыдонӕй домдзысты транспортон цырагъкӕнӕн полистӕ. Машинӕты хицӕуттӕй домдӕуы ацы хъуыддагмӕ хъус ӕрдарын.